Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hari Botani. Bagaimana kabarnya teman-temanku semua? Semoga senantiasa sehat walafiat. Oke, di kesempatan kali ini saya akan membagikan tips obat tradisional untuk mengatasi batuk berdahak pada anak, atau bisa digunakan juga pada orang tua. Bagaimana aplikasinya? Kita simak video berikut ini. Oke, langsung kita aplikasikan saja bagaimana cara membuat obat batuknya. Yang pertama adalah jeruk nipis, kemudian kecap manis, kemudian garam, lalu gelas. Langsung saja kita buat obat batuknya, yaitu dengan jeruk nipis kita belah dulu menjadi dua. Setelah kita belah, kita peras ke dalam gelas. Sampai keluar airnya banyak. Jika airnya kurang, bisa kita tambahkan jeruk nipis lagi, bisa 2 ataupun 3. Peras sampai keluar airnya semua. Kemudian kita tambahkan sedikit garam, setengah sendok ini aja ya, dikit aja. Fungsi garam ini adalah untuk merontokkan dahak bila batuknya berdahak ya. Kemudian dengan sedikit kecap, bebas boleh kecap merek apa aja, yang penting kecap manis. Kemudian kita aduk dengan sendok. Oke, karena di sini saya nggak memakai saringan, kita pisahkan atau kita buang bijinya terlebih dahulu supaya tidak mengganggu saat meminumnya. Kita tinggal ambil ininya aja, bijinya. Oke, jadi ini udah jadi tinggal minum aja. Untuk aplikasinya saat pagi hari sebelum makan apapun atau minum apapun, insya Allah batuk segera sembuh. Demikian informasinya dari saya, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan komen, serta share ke teman-teman semua supaya video ini bermanfaat dan berguna untuk kita semua. Terima kasih.